Tamo bumung ba ani? Nini bumung de Patal Kanya no hamjaknai. Nini Patal Kanya no hamjaknai na? Aha. Bwrwi khe jotono bwrwi. Baki wansuk nung kok bwrwi. Bwrwi khe jotono bwrwi, nung bo bwrwi. Jotono bwrwi. Ani bumung se nang hai nang. O, ang baja thangkha nang sina. Budo baja ang ta pere nang nogo ang budo baja. Nang aro sini kanam na. Ang nono o kwchak sobo nungnai ta. Hinkhe bayapsong norok puilani video o no nukkhana Patal Kanya lachima singcha khaijakmani. Khoroksa mui kutung phalnai borok bai. Bahai khe khaijakya wngnai. Election ni jorao, vote ni jorao hinkhe nwng joto borokno no sininai, tai nwng bini nok nok thangwi bo nwng vote rok bo sannai. Hinkhe election pai thangmani yagulo, tai aphuru hinkhe nwng siri siri no, aphuru hinkhe kebono kebo siniya, lama rogo nuk phano sini glak. Obo haino kubui kok sawi khna rikha khoroksa mui kutung phalnai borok. Ang tabuk oro achukjak tongwi se nwng ano siniwi vote san paio. Ang oino bazar rogo berai tongphuru, aphuru hinkhe nwng ani bumung sakha hinkhe siri siri no. Omo hai hinwi kubui kok sawi khna rikha Patal Kanya Jamatia no. Jephru election gana kha hinkhe nogo nogo thangwi joto borok bai no sinimung wnglainai. Hinkhe jephru election pai thangkha hinkhe a jorao hinkhe bono thangwi de naino tai bono siri siri no, lama rogo nuk phano tai bono siri siri no, bazar rogo nukha hinkhe siri siri no. Aphuru rogo nwng bono siniwi kok sakha hinkhe nwng sajak chai phano mano, nwng sobo ang nono siniya hinwi. O kok le kubui no, abo chwng joto tai norok bo jotono sai mano o kok aswk kheno kubui hinwi. Hinkhe bayapsong in video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tai video no chajagwi tongo hinkhe video no like khaidi tai norokni logi rok bai share khaidi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khaina di. Tamni hinkhe ang jephru kwtal kwtal video upload khaio, aphuru no jotoni sai swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tini ni bagwi aswkno, haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi, tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi tei safety tongdi.